Guys, welcome back to my channel. Hwnkhe tini ni vlog, hwnkhe second vlog, second vlog phano kwbangma din rogwi no ang nukjak manliya norok bai, tamo bagwi khe kwbangma problems rok tongmani bagwi, tei aboni bagwi nukjak phai manliya, tei vlog rok bo khainani time manliya. Hwnkhe so tini time mankha, time manwi tini srapsa kisa sa norok thumbnail nugwi no sai mankha na je tini ni vlog tamo. Hwnkhe norok nai tongdi, ang tini vlog chikon sani bising phano ang phunuknai tamo tamo, norok nai tongdi. So hwnkhe chwng tabuk birthday girl ni bini mani thani thaisa thani kok khna lainai. So nwng tini nini sajwk kusuno tamo kok kwcharna muchung, birthday tamo wish khaina muchung? Belai kheno hambai. Omo hai kok sana jora amo bagwi. Tini ani bwsani kusuni birthday, belai kheno tongthogo, tei khakchango, tei Kaitorno hambai ma rwo. Ani bwsano belai belai kheno Kaitor chubai tongma bagwi Kaitorno hambai puila no ma rwo. Tei omo hai kheno bisi brum brum no Kaitor chubaui tongthung. Tini bono happy birthday wish khaina muchungo, tei bono sana muchungo, bo je nangma rok manthung, tei Kaitor bono future rogo naikolwi kotor khaithung, tei bo jaga Kaitor. Happy long life. Happy long life to you. Happy long life to you. Jotono lamsogo ani moi ni vlog o. Tini ani birthday khe ang to tongthokmani to pai ang tongo, hwnkhe ani dolo bo tongthokjago. Tei belai khe hambai Kaitorno ano oro tongmani, bono ba ano agini simi naikol tongmani. Hwnkhe tai tini ang 10 bosor kakha, tak ang 11 line, 11 running o. Hwnkhe Kaitorno hambai belai belai khe bo ano oro tongmani. Je tabuk o video naiya ano wish khanai rokno bo hambai. Bye bye.